Geumbira Kita. Buat langkah yang pertama, hana kata yang paling indah melainkan kata-kata tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nibak malam yang berbahagia nyoe mantong neubri kesempatan kepada geutanyoe untuk berkumpul di tempat yang sangat sederhana nyoe. Untuk nak peumeunang kamoe nibak uroe hai, yaitu nibak tanggal 15. Yang telah seiring bahu seiring langkah demi memperjuangkan agama Allah, yakni agama Islam. Teungku Imum, Sekdes, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda dan seluruh perangkat-perangkat yang na di Desa Teupok Barô nyoe. Yang teristimewa sekali kepada saudara geutanyoe, yaitu Sekjen PA, anggota DPRA Banda Aceh, yaitu saudara geutanyoe Kausar, SHI. Jadi, untuk menghematkan waktu, Allah, salamullah, Rasulillah, salat Yasin Habibi, salamullah, salatullah, salam. Anzalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli Al-Badri, ya Allah. Alimil ummati wan nikmah wa min hammin wa min ghummah. Bi ahlil badri ya Allah. Illah salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa kandidat geutanyoe, yaitu Haji Khalili, SH. Dan hana tuwoe cit kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh jajaran KPA dan PA, mulai dari pusat sampai kabupaten, sampoe kecamatan dan sagoe, karena hana lôn sebut orang atau hana lôn sebut satu persatu. Dan yang teristimewa kepada para hadirin, kaum muslimin yang ka berhadir nibak malam yang berbahagia. Takzim wa dan wal ikraman ulôn tuan geutanyoe bersama kepada Abu Rohani geutanyoe, Abu Tu di Blang Bladeh. Walau gobnyan hana geuhadiri bak acara geutanyoe. Tapi yakinilah doa dan restu beliau selalu mengiringi geutanyoe. Abang geutanyoe yaitu Bang Kausar beserta rekan-rekan geutanyoe, gobnyan S.Sos, M.Si, dan salah sidroe kandidat untuk Haji Muzakir Manaf beserta rekan nyan T.A. Khalid. Nyan lé geutanyoe selaku ureuëng gampông Teupok Barôh khususnya tateurimong dan tadukung secara penuh dengan ikhlas. Kiban cara tadukung? Lôn peugah cara dukung bacut, kan jeuet? Cara tadukung bupati geutanyoe, yaitu bak nomor 4. Hidup nomor 4! Hidup nomor 4 sigoe teuk! Nyan lagée kamoe. Begitu juga bak uroe Rabu tanggai 15, tacobloskan untuk calon gubernur geutanyoe, yaitu bak leumoi gubernur, bak leumoi 5. Sigoe teuk. Provinsi. Nah, nyan teuka bukan. Untuk provinsi bak uroe Rabu tanggai 15, lé geutanyoe khusus. Ya, Teupok Barôh umumnya seulingka Teupok Barôh wajéb tacoblos untuk provinsi leumoi 5. Untuk kabupaten leumoi 4. Tapi secara penuh, ya, dukungan geutanyoe. Teuma lagée mungkin na halangan bak jalan, tapi mungkin ka trok geuh. Na nyang deungoe selaku salah sidroe anggota dewan nyang ka di provinsi, harapan kamoe daripada ureuëng Teupok Barôh, nyang bahwa ureuëng Teupok Barôh nyoe ureuëng gasien-gasien. Nah, sangat membutuhkan. Yang pertama, yang kedua, mengharapkan beutôi. Teuma walaupun gohlom trok salah, gohlom trok kandidat geutanyoe, yaitu calon bupati. Lagée thon maksud gohlom tamuprang watée GAM baroesa. Nyan akui atau hana, nyan pasti trok. Ya. Bak kampanye di Aceh Utara di Bayu, kuasa geukheun. Geutanyoe-tanyoe nyoe masyarakat bansa Aceh. Wajéb tapeumeunang, wajéb geukheun, wajéb tapeumeunang. Mulai dari wali kota, bupati sampai gubernur wajéb peumeunang. Nyan tu di Bayu Aceh Utara. Hukum wajéb. Sedangkan Abu watée geuék di Matang baroesa, kampanye Irwandi, kuatra geukheun bak koran. Ya, geukheun idéh, lôn kadang lôn bak koran, tapi lôn hana neujak. Irwandi layak seorang pemimpin. Cuma nyan geukheun lé Abu layak seorang pemimpin. Cuma layak dengan wajéb saudara. Oh, watée tamuphom bahasa layak dengan wajéb. Sobran? Nyang keu nyan. Ha, maka jih bék na di antara tanyoe ka taneuk peubrok-peubrok ulama nyan stop. Jeuet kafé tanyoe. Nyan stop. Ha, Abu, bahasa Abu halôh. Cara penyampaian Abu han keunong ureuëng laén. Droeneuh jak, droeneuh geudukung, droeneuh jak, droeneuh geudukung. Ya, gak taeu, tapi teupeugoh, gét cit, meusti taeu tamé keunoe, geujak cit Abu. Teuma nyoe ka hana cocok tamé keunoe, na kamoe-kamoe inoe aneuk gobnyan, kan saban cit. Nah, jadi, nyoe keuh nyoe harapan kamoe nyang bahwa khusus jih kepada ureuëng desa Teupok Barôh dan sekitarnya nyang bahwa jih lé tanyoe nibak uroe Ahad. Tanggai 15 uroe Rabu, wajéb tacobloskan bak nomor 4, yaitu Haji Khalili SH, dan untuk provinsi, yaitu, ya, Haji Muzakir Manaf beserta TA Khalid. Jadi, enoe keumantong selaku kata-kata sambutan yang mewakili daripada Pak Keuchik. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perdamaian beutagaséh sinoe. Sideh lé karu. Jak taseutôt lagée garéh. Tameuhabé mandum waréh Barat Timu. Pilkada nyoe tameuhabé mandum waréh Barat Timu. Deungon PA. Meunyoe gata bansa Aceh, han meulanggeh jeuet tatanda. Nibak dasar hana neuwée, meunyoe bijéh istimewa. Nyoe meujambu le nyang seutrek, lahé saleh batén hana. Peujuangan jipeukabeh mungken bijéh ngon Beulanda. Peujuangan jipeukabeh mungken bijéh bak Beulanda. Ka geupeusahé Teungku Yusri Wahid Teungku, nyan bupati nyang tapiléh, nyang sapo cit deungon PA. Beumeunang bansigom Aceh, mangat beureh dum peukara. Tasampaikan kepada Ilahi Rabbi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang karena kudrah dan iradahnya, sehingga geutanyoe meumandum aparat gampông tentang sikap politik geutanyoe, warga Aceh pada umumnya dan warga Teupok Barôh pada khususnya kepada Partai Aceh, kepada Haji Khalili dan Haji Muzakir Manaf. Teurimong geunaséh nyang cukup lambong ateueh peunghargaan, ateueh keupeucayaan daripada mamandum warga gampông disinoe. Peunghargaan kamoe ateueh komitmen daripada geutanyoe mamandum terhadap pilihan politik geutanyoe supaya Partai Aceh menang di Pilkada 2017 enteuk. Daerah na Bang Ai meunoe selaku ketua pemenangan Partai Aceh dan juga mamandum unsur daripada keluarga besar Partai Aceh dan KPA nyang ka berhadir bak tempat nyang berbahagia nyoe. Saleuem takzim daripada calon bupati geutanyoe, Haji Khalili SH, kepada mamandum warga Teupok Barôh deungon lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Droeneuh nyan neusampaikan bak geutanyoe meunoe bahwa droeneuh nyan berhalangan untuk hadir bak malam nyoe, karena bak malam nyoe, nyoe na lhée pat teumpat pertemuan. Dan sebagai perwakilan, droeneuh nyan ka geu-utus ulôn tuan dan juga cut abang disinoe, warga droeneuh untuk hadir bak malam nyoe untuk menyampaikan sipatah dua patah. Bukan berarti pertemuan bak malam nyoe tidak penting. Bukan berarti ketidakhadiran beliau, beliau menyepelekan warga Tumbok Baru. Tetapi memang yang pertama, agenda-agenda bak tempat yang lain ka memang ka sedari awal, ka sedari awal tapeugét, khusus jih di daerah Kuta Blang. Karena sebenar jih lagée Tumbok Baru dan sekitarnya, khusus di daerah dua, nyoe merupakan basis daripada GAM, basis daripada Partai Aceh. Sehingga bak malam nyoe, rakan-rakan daripada PA dan KPA daerah Kuta Blang merupakan daerah-daerah yang memang harus taberikan keseriusan dalam dua lhée uroe teuk menjelang hari pemilihan tanggai 15 Februari. Partai Aceh mamandum. Dan hana sebenar jih, hana peureulée pih untuk geutanyoe dong malam nyoe untuk tapeugah haba peukara perjuangan, untuk tapeugah haba peukara Partai Aceh, peukara Gerakan Aceh Merdeka. Meunyoe di Tumbok Baru nyoe cit sebenar jih hana suah peugah. Karena di sinoe keuh, di sinoe keuh perjuangan bak masa-masa yang awai pernah berat talakukan. Di sinoe keuh Bang Bahari almarhum pernah geupeugét markas besar daripada Gerakan Aceh Merdeka di daerah dua nyoe. Di sinoe keuh meunyoe meunurot penyampaian daripada Cut Abang meunoe, Teungku Adi Teupok dan juga Abdurrahman Gus Dur pernah syahid pada masa-masa yang ka u likot bak tempat yang tadong nyoe karena perjuangan pada bak masa-masa yang ka awai. Kembali, peue yang pernah terjadi pada masa yang ka u likot. Dan juga untuk sama-sama menanamkan harapan terhadap masa yang akan datang. Ka u likot. Tanpa uroe-uroe nyang ka u likot nyoe, tanpa darah, tanpa perjuangan, tanpa air mata daripada ureuëng-ureuëng Aceh mamandum, mungkin geutanyoe han akan berada lagée rupa bak malam nyang berbahagia nyoe. Kaum mak dan kaum ayah, ulôn tuan sampaikan bahwa inti daripada ajaran politik Teungku Hasan Muhammad di Tiro selaku proklamator Gerakan Aceh Merdeka, identitas politik Aceh. Ajaran tentang identitas keacehan. Ajaran tentang tusoe droe teuh geutanyoe sebagai ureuëng Aceh. Peue nyang dimaksud sebagai ureuëng Aceh? Yang dimaksud dengan ureuëng Aceh, nyoe agak harus diam lé nyoe. Aceh. Peue nyang dimaksud dengan Aceh? Teungku Hasan Muhammad di Tiro geusampaikan, yang dimaksud dengan Aceh nyoe adalah tiga perkara. Meunyoe takheun Aceh, nyoe ka meungandung lhée boh hal pokok nyang na dalam Aceh. Peue lhée hal pokok nyoe? Lhée boh hal pokok nyoe nakeuh nyang phon persoalan agama Aceh. Peue nyang dimaksud dengan agama Aceh? Agama Aceh adalah agama Islam. Meunyoe di nanggroe Arab, teumpat agama Islam phon teudong. Meunyoe tapeugah ureuëng Arab, hana mamandum ureuëng Arab beragama Islam. Hana mamandum ureuëng Jawa beragama Islam. Hana mamandum bansa nyang lagée Meulayu pih, hana mamandum Meulayu beragama Islam. Tetapi watée tapeugah Aceh, Aceh ka include agama Islam ke dalamnya. Inti daripada ajaran tusoe droe teuh geutanyoe Aceh adalah tentang ureuëng Aceh. Bahwa geutanyoe ureuëng Aceh, Ureuëng nyang lahé di Aceh, ureuëng nyang berbahasa Aceh, ureuëng nyang memiliki kepentingan yang sama, yaitu kepentingan keacehan. Ureuëng nyang memiliki sejarah yang sama, yaitu sejarah Aceh. Meunan cit, meunyoe tapeugah Aceh, bahwa yang dimaksud dengan Aceh adalah saboh tanoh ié, saboh teumpat, saboh teritori nyang takheun deungon nanggroe Aceh. Dari Teuming sampoe u ujong singkil Subul Salam, sampoe keudeh u Aceh Tenggara, sampoe keudeh u Sabang, nyoe mamandum nakeuh tanoh Aceh. Daripada Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe kheueh inti daripada gerakan politik yang dilakoni oleh Partai Aceh. Kaum mak dan kaum ayah. Untuk taperjuangkan lhée boh peukara nyoe, supaya geutanyoe bermartabat, supaya geutanyoe nyoe berdaulat, dan supaya geutanyoe nyoe mulia, maka pada masa-masa nyang ka u likot, Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuproklamirkan kemerdekaan Aceh. Geupeugét saboh perjuangan untuk geupeuturi bak mandum ureuëng Aceh bahwa geutanyoe nyoe adalah Aceh nyang na keumuliaan, bahwa Aceh nyang harus berdaulat dan bermartabat ateueh tanoh ié geutanyoe. Cuma situasi dan kondisi bak masa nyan, nakeuh situasi dan kondisi nyang cukup represif daripada negara. Situasi kondisi jameun Soeharto, jameun Orde Baru, bék kan tapeugah haba teuntang keumeurdekaan Aceh, teuntang keudaulatan Aceh, meutaduek dua lhée droe mantong takritisi peumeurintah, maka geutanyoe dianggap sebagai bagian nyang meulawan negara. Akan ditimbak, akan didrop, akan dipoh. Dan nyoe teubukti pada seujarah geutanyoe bak masa nyang ka u likot. Geutanyoe nyoe malée untuk tapeugah haba basa Aceh pih pada masa-masa nyang ka u likot geutanyoe hana keupeurcayaan diri. Peulom teuntang ajaran politik, peulom teuntang tujuan politik daripada Gerakan Aceh Merdeka pada masa nyang ka u likot. Hana pilihan laén. Pada masa-masa nyang ka u likot nyan hana pilihan laén untuk geutanyoe tabeujuang, untuk geutanyoe tawujudkan lhée boh peukara teuntang Aceh meunoe, keucuali deungon geurakan beuseunjata, keucuali deungon grak beudé, keucuali deungon tamuprang. Hana cara laén, kareuna neugara pada masa nyang ka u likot hana menyediakan. Partai Aceh geutanyoe na alat untuk tacok méuh, tacok minyeuk, tacok gas, tacok hak-hak nyang laén dan keukayaan-keukayaan nyang laén. Aceh nyoe meunyoe takalon pada seujarah prang bak masa nyang ka u likot, nyoe hana peureunah na Partai Aceh di Aceh. Jameun DI, ureuëng Aceh juga geumuprang. Prang saban rayeuk lagée prang nyang peureunah talakukan seucara beusama-sama bak masa nyang ka u likot. Deungon geurakan politik, lé geutanyoe meumandum Partai Aceh, keuluwarga besar daripada Partai Aceh, teungku-teungku meumandum, kaum mak dan kaum ayah adalah bagian daripada Partai Aceh nyoe, beukeuwajiban untuk meureubot, untuk meureubot meumandum infrastruktur, infrastruktur politik nyang na dalam neugara Republik Indonesia nyoe. Cita-cita geutanyoe nyoe trok. Cita-cita ureuëng Aceh, bansa Aceh nyoe trok deungon alat-alat politik nyang tareubot nyoe. Nama Partai Aceh hanya menjadi tinggal bendera. Bendera mantong, tetapi hana lé fungsi. Aceh harus meureubot infrastruktur, infrastruktur politik nyoe. Pakiban cara tareubot infrastruktur politik nyoe? Infrastruktur politik nyoe tareubot keutika pemilu teuka. Infrastruktur politik nyoe tareubot ketika masa pilkada teuga. Infrastruktur politik nyoe tareubot ketika masa pemilihan presiden teuka. Infrastruktur nyoe tareubot ketika na pemilihan geuchik, pemilihan mukim, dan segala macam yang lainnya. Ketika nyan keuh arena pertempuran politik. Dalam fase yang demokrasi yang lagée rupa, setiap ajang pemilihan nyan keuh ajang pertempuran-pertempuran politik. Nyang hana treb lé, tinggai lapan uroe teuk. Nyoe bak tanggai 15 nyan keuh nyang disebut dengan pertempuran politik. Partai Aceh kon hanya persoalan peuduek dan peutreun bupati. Bagi Partai Aceh, persoalan pilkada kon hanya persoalan peuduek keu gubernur mantong. Tetapi bagi Partai Aceh, persoalan pilkada nyoe adalah geutanyoe nyoe penting untuk tapeuthée droe teuh bak masyarakat nasional dan juga bak masyarakat internasional bahwa geutanyoe Gerakan Aceh Merdeka mantong eksis di Aceh. Digantoe dengan Partai Aceh. Dan nyoe adalah harta geutanyoe bersama. Jadi pemilihan tanggai 15 nyoe, kaum mak dan kaum ayah, geutanyoe nyoe sebenarnya hana berjuang untuk Haji Khalili sidroe. Geutanyoe nyoe kon berjuang untuk Muzakir Manaf. Tetapi geutanyoe nyoe berjuang untuk kepentingan Aceh. Lain. Katakanlah meunyoe meunang Golkar di Aceh, peu kheueh geutanyoe akan jiboh yuem? Han, kaum mak dan kaum ayah. Bagian daripada kekuasaan politik di Jakarta. Tetapi Partai Aceh adalah partai bagian daripada kekuasaan politik di Aceh. Bak Partai Aceh nyoe keuh geutanyoe nyoe teuga.